Neach-smàlaidh I Neach-smàlaidh. At sa hami a leibhigh, cúm súl na gealavan son a bhí a cúteach le na fachlainn. Bha clasnan tulip I géisteach go cúramach, I féthú gon íse Meister Clark in neach mhórghaibh. In na cheachcin, thuairt Meister Clark, ha sin a dul cuairt uamhas a háiríte chun an station Smàlaidh. Conn hí sin rí alaí, a dhís is gain mu dhéon opair Neach-smàlaidh. Fat na seachcin bha a chlán díreach bhail. Ha fatach orm gus an conich mí rí alaí, thuairt Dylan, cuirí mi geall go bhfuil cho cool. Ha mise is muinigh gan bí a uamhas ach láitir, thuairt Medina. Ha mise a dul a dhíse ga go bhfuil mí son a bhí námó Neach-smàlaidh cúteach, thuairt Theo. Mu dhéirigh hawl Hanach Jaloon, agus bhain taum ann son a gáil chun an station Smàlaidh a chonneach alaí. Chaid clasnan tulip nam paidighin ann an leine agus réiniat an rat chun a bhas. Huid a uliam agus a mari cála, a brian mion jéhhaid a smuinigh a bheit a dulach tachart ag an station Smàlaidh. Ha mi an dáchas gun leik alilum a gáil cuairt an san engine Smàlaidh, thuairt Uliam. Ha mise an dáchas gun seall a gain mar a goprichas sin a fíb uisce, ricar a mari. Nuair a raniciad, thug Meister Clark a chlán far a bhas agus isteach don station Smàlaidh. Seo alaí, thuairt Meister Clark. Hés alaí an bíalamh is méiteach. Seall an tuatach scanneal ige, thuairt Davy. Thug alaí dhí a clockage. Hi, clasnan tulip, thuairt tí. Ha cho ma conneach raibh. Is mise alaí agus sé Neach-smàlaidh a hanam. Vel fisig dinge, dé ha Neach-smàlaidh a gianú. Ha a cúramach chin, thuairt Grace. Ha a cúteach dinge a haunan écin, thuairt Aisha. Ha a tors píseacin a nuas bhuachreibhin, thuairt Kai. Rain alaí fiamh gare. Ha Luach-smàlaidh mar farstin na servisin écin, agus ha sin a cúmal dinge savalche. Ma ha tjena ann, ferti se fónach hucain agus hiic sin a havlaigh dinge agus a chud as in tjena. Uirinin savalí sin béichin cúteach. A bhela daribh, ghainigh Anna, smuinigh alaí son minich. Fertia a bhí daribh a bhí na don Neach-smàlaidh, thuairt alaí, ha tjenchin cúnartach, agus mar sin féimi mí a bhí tréin. Cúteach, féimi mí a cúmal fit son a gianú cínteach go bhfuil mí láitir go leor son an óper a dhéanú. Ach, sé an rút as cútrimeche do Neach-smàlaidh go bhfuil skippe ma ache. Siad in Luach-smàlaidh eile a ha gamol chúteach a dhéanú an óper, fiús nuair a ha daribh. Inis, có ha géirí an engine Smàlaidh éicin, ghainigh alaí. Chaiad amach cúlamh an station Smàlaidh faran de loriciad engine Smàlaidh mór jearach. Ó, thuairt Uliam, ha míormhulach. Ma ha se son a gholasteach, ha mi a géirí gon féich mi Joe óper skippe, thuairt alaí, a bhfuil sibh déisial son Arturas a gabhal. Chai clasnan tulip nam paidighin ann an leine agus hés iad go furtinach gus an rá a thula duine a bhí estate san engine Smàlaidh. Raibh Meister Clark tóir ghealavan gin chláin nan suya cúl a chaile stúri. Ha mise díreach mar Neach-smàlaidh mór, thuairt Medina. In feimi cúteacin a chlachgus a fíb uisce, ghainigh alaí. Chai scatch lavan suas agus thug alaí a mari an toseach. Ha uamhas ach láitir, thuairt alaí, cúm gréim teann agus ní sin cála Hí sin in rúg in tuisce in tucalach ut. Hanna go fíb uisce beá
agus spút fras mhór uisce amach, cótaigh I bhalla. Ópar bha, thuairstálaí, dhéanamh tú neach-smàlaidh scainneall. An deir donna thula duine turas aon leis a fíb uisce, chaiad arás isteach don stéisiún smálaigh I dheonsaigh tuiligh mi dhéanann cóideann uaim. Ha alaí míormhaileach, thuairstilin, ha fiús na scúil na bha mi riamh an dú. Ha mise an dochas gun bí mi namó neach-smàlaidh cho machtaí alaí nuair a bhíos mi na sinne, thuairs Teo. Ha míormhaileach, thuairs Medina. Ha mise cúteach go bhí namó neach-smàlaidh tréin tapaí nuair a gasas mi mór. Bí mise na do scipe, thuairs Danach. Nuair a bha an clas a déanú deise ar san phalamh, choisíodh Aisha an nua faran rá alaí. Alaí, in buchárgá sa a bhí namó neach-smàlaidh nuair a gasas mi mór, ghaoinnig hí. Buchár gut an rút a hau hain a géirí a dhéanú, thuairstálaí. An rút sear surin gut, sé bhí na do fersa hain.